Asa hutomutomu hami di haroro ni angka raja ni hulahulanami dohot bona tulangnami, bona ni arinami. Baen damang ma musik na hombar tusi. Tatomutomu. Iya. Oh, unang maralitan. Jadi do roha ate. Gabe tulang, gabe. Ala panortoron nama nuaeng. Olo. Ise ma hita maminta gondang? Ba didok roha hamu ma i, hamu do na naeng marmeme. Jadi songon on ma i, tasingkat ma ate. Oh. Nga tonga dua ni. Di hamu berenami. Tu jolo ma hamu dohot laenami dohot ibotonami. Ibotonku ma jo sonari da. Ate boru agian. No. Boru agian, ibotongku jo sonari da. Jadi songon i ma ate amang parmusik nami. Alani borhat nama hami marmeme ibeberenami on dohot borunami on, baen ma gondang na hombar tusi, alai ala jalang Natal dope on, lagu-lagu Natal ma jo baen amang parmusik nami. Jadi songon i ma di hamu angka amangboru. Songon i pe jo na boi tarbahen hami laho songon na marmeme hamu. Ba sai anggiat ma tarida parbue ni na humeme hami, tu tiur ma angka pardalanan ni ngolunta di pudian ni ari. Ima tutu. Jadi tinahu ma, tio binahen panguhatan. Baen ma sitio-tio amang pargonsi nami, las podom ma tu hasahatan. Jadi songon i ma pinangido tu hamu na.